welcome back to our channel. Jadi sekarang kita mau bikin slime. Dan yang paling kalian jangan lupa tekan tombol yang berwarna abu-abu menjadi warna biru, yang tombolnya kayak ini, jempol dan jempol ke atas ya. Lalu share sebanyak-banyaknya dan komen sebanyak-banyaknya. Guys, paling jangan penting, jangan lupa di subscribe dan nyalakan lonceng notifikasi. Kita mulai, kita taruh odolnya. Sampo. Nah, sekarang kita aduk merata ya. Duh, maaf ya guys, aku pakai Pepsodent. Ini kita Kentara kita punya udah jadi guys, maaf ya. Ini aku udah jadi. belum aku Enak banget. Ini nggak bisa diangkat soalnya ini slime jelly. Kebanyakan odol sih guys. Enak banget. Udah jadi belum? Coba gue coba. jangan. Ini punya gue lembut banget. Oke guys, cuman segini video kita dan aku mau coba. Ini dia. Coba dulu. Jangan. Udah mau berakhir ya. Coba cepetan. Oke. Wih guys, udah jadi punya kita. Jadi jangan lupa ingat ya apa yang kita bilang tadi. Bye bye.